פיין, אונז האלט מיר דא, דאס איז פרשת קרח די וואך, די שיעור איז היינט גע sponsor ט, איך בין נישט זיכער ביי וועם. ליובאוויטשער רבי'ס יארצייט געווען היינט, אבער דעמאלטס איז יעצט איז שוין, די נעקסטע טאג איז שוין ד', ד' איז מיין, אה דו ווייסט וואס? ד' איז מיין עלטערנס anniversary, ד' תמוז, 46 יאר צוריק, איז so היינט איז שיעור גע sponsor ט לזכות מיין מאמע זאל זיין געזונט און שטארק, 120 יאר, נחת פון אלע קינדער און אייניקלעך געזונטהייט. פיין. איז, די זאך איז אזוי. פרשת קרח איז בהמשך צו מ'גייט אין די מדבר, און דאס זאגט ער, איך געדענק נישט וואס מ'האט געלערנט פאריאר, אבער איך גלייב אז איך מ'האט זיכער גע mention ט די רמבן לעצטע יאר, וואס איז ממש א המשך צו וואס אונז האבן געשמועסט לעצטע וואך, לעצטע וואך האבן אונז געשמועסט אז ס'איז דא די מרגלים, די מרגלים איז ווען כלל ישראל האט פארשטאנען אז אז די פלאן טוישט זיך און מ'גייט נישט אריין אין ארץ ישראל, און וואס דאס האט געטון איז דאס האט completely געטוישט די גאנצע זאך. יא, און אלס א תוצאה נאך די מרגלים איז געווען די מגדף, די פרשה פון, ס'איז נישט געווען קיין מגדף, ס'איז געווען א, די פרשה דארט ווי מ'רעדט פון פון די ענין פון א מגדף, און די מקושש, און אזוי האבן אונז געלערנט די מקושש, און by the way, אונז האבן לעצטע מאל געזוכט די תוס', געזוכט תוס' סנהדרין, למעשה די תוס' איז בכלל נישט סנהדרין, ס'איז בבא בתרא, וועגן דעם האט מען נישט געקענט טרעפן די תוס', אבער תוס' זאגט ממש יענץ, תוס' זאגט אז די מקושש די סיבה וואס די מקושש האט געטון וואס ער האט געטון איז ווייל כלל ישראל האט געזאגט אז היות מ'גייט נישט אריין אין ארץ ישראל ווילן זיי נישט היטן די תורה, ממש אזוי ווי אונז האבן געלערנט די גאנצע פרשה און מ'האט צוגעשטעלט צו יחזקאל, תוס' ברענגט אן א מדרש ממש ככל החזיון הזה, נאר תוס' נעמט עס די אנדערע direction, על כל פנים לכאורה איז קרח א reaction צו די זעלבע זאך, און וואס איז יעצט געשען? וואס איז קרח האט זיך היינט אויפגעוועקט? וואס איז געשען? ויקח קרח, קרח הייבט אן מיט א מרידה קעגן משה רבינו, וואס איז געשען? איז די רמבן זאגט שוין אז קרח האט געזען אז כלל ישראל איז פארביטערט, און עס איז געווען א perfect environment, איך מיין דאס האבן מיר זייער גוט מדייק געווען, אז קרח און דתן און אבירם און די 250 מענטשן זענען דריי אנדערע פארטייען, זיי זענען בכלל נישט די זעלבע פארטיי, איז דא אסאך סתירות אין די פרשה צו פרובירן צו identify ען וואס די movement וויל בכלל, יא וואס איז די alternative, דו זאגסט האסט נישט ליב משה רבינו, וואס ווילסטו יא? איז אין די פסוקים אליין, מען פרובירט עס צוזאמצושטעלן, איז דא א סתירה מוחלטת, right? ס'איז דא ממש א head-on סתירה. און on one hand, משה רבינו שרייט זיי וביקשתם גם כהונה, און on the other hand הערט מען ווי זיי זאגן הסתר עלינו גם הסתר, יא, meaning דאס זענען צוויי פארקערטע טענות. פיין, איך בין זיכער מ'האט שוין גערעדט דערפון. איך וויל נישט יעצט, איך וויל רעדן פון די נעקסטע, נאך מ'ענדיגט די גאנצע מעשה. דא קען די מעשה פון קורח, איינגעשלינגען, דאס זענען אבירם, 250 מענטשן, געשטארבן, טויט. Next. פרק י ז. יעצט מיין, אזוי האב איך גערעדט מיט מיין שוויגער האט מיך געפרעגט, זי גיבט א שיעור אויף די פרשה יעדע וואך, זי האט מיך געפרעגט וואס איז די מעשה מיט די מחתות, מיט די מחתות, וואס איז דא געשען מיט די מחתות? למעשה איך האב איר נישט געענטפערט. אבער יא, נארמאל, מען לערנט די גאנצע פרשה, מען ווערט שוין מיד, די מחתות איז נאכדעם, די ריכי פחים ציפוי למזבח. סאו פארשט, so, מען גייט אביסעלע, לאמיר לערנען אביסעלע צוזאמען און פרובירן צו פארשטיין די ענין דא פון די, פון די ריכי פחים ציפוי למזבח. איז די מעשה אזוי, איז די מעשה אזוי, עס שטייט אזוי, וידבר ה' אל משה לאמור, דאס איז נאכדעם וואס, again, לאמיר פארשטיין וואס איז געשען דא אין די מעשה. די 200, דתן און אבירם זענען איינגעשלינגען געווארן. 250 מענטשן זענען פארברענט געווארן. וואס איז געשען מיט קרח ווייסן אונז נישט. ער איז אדער איינגעשלינגען געווארן, meaning אדער איז ער פון קרח פון דתן און אבירם, אדער איז ער פון די 250, אדער פון ביידע, אדער אפשר קיין, קרח איז בכלל נישט קלאר וואס ווי ער פאלט דא אריין. Pun intended. יא, so קרח איז נישט איז נישט קלאר וואס איז געשען מיט אים. די כ'ווייס נישט אויב מ'קען זאגן די פשטות, ווייל ס'איז דא ס'איז א מחלוקת אין גמרא, ס'איז א מחלוקת אין גמרא, און עס איז דא דריי שיטות אין גמרא אויף דעם. אדער איז ער מן השרפים, אדער מן ה מן ה מן הנבלעים, אדער פון ביידע. על כל פנים איז די אמת איז, ס'איז דא אינטערעסאנטע זאך דא. פאר מען גייט דא צו די ריקי פחים ציפי למזבח. קורח איז א אנדרייער. So אונז פארשטיי מיר וואס קורח קומט זיך, whatever ס'גייט זיך אים קומען. דא זענען אבירם זענען רשעים. רשעים, רשעים גמורים. יא מ'קען זיי רופן ממש רשעים גמורים. די תורה רופט זיי רשעים. כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן די תורה רופט אן דירעקט רשעים. יא, דא זענען אבירם זענען רשעים. זיי רעדן צו משה רבינו אין א וועג וואס איז ממש טוט וויי צו ליינען, ממש מיט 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 אזוי. יא, ס'איז נישט דא, ס'איז דא, זיי זאגן דארט פאר משה רבינו, וואס זאגן זיי פאר משה רבינו דארט? המעט מכם כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש, דאס איז סתם אבי גערעדט, יא? אבער המעט מכם כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש, און להמיתנו במדבר, כי סתרו עלינו גם וסתרו. יא? אף לא על ארץ זבת חלב ודבש הביאתנו, האסט אונז אפילו נישט געברענגט קיין דא זעסטו קלאר אז זיי רייטן דא צום נבירים אויף די מרגלים, right? וואס זיי זאגן, האסט אונז סתם ארויסגענומען מצרים, ווי האסטו אונז גענומען? אף לא הביאתנו, האסט אונז אפילו קיין ערגעץ נישט געברענגט. ותתן לנו נחלת זקנינו, האסט נישט געגעבן דאס. העיני האשים ההם תנקר, גייסט עפעס אויסשטעכן זייערע אויגן? וועמענס אויגן? זייערע אויגן. ווער איז די זיי? ווער איז די אנשים? סתם. ווער איז די אנשים ההם? זיך אליינס. so רשי זאגט אזוי ווי דו זאגסט. יעצט וואס הייסט אויסשטעכן די אויגן? זיי זאגן אז אפילו אויב דאס איז אויסשטעכן די אויגן וועלן זיי נישט קומען. זייער גוט, מ'זעט די לערנט זיך נישט רשי, אזוי לערנט רשי. יעצט אז אפילו די שטעכט זיך אויס די אויגן איז לא נעלה. איז יעצט. ס'איז אביסל שווער אזוי צו לערנען, ווייל ווייל ס'קומט נישט אריין. meaning אזוי, זיי האלטן דא אינמיטן א sentence, זיי האלטן אינמיטן א טענה, זיי זאגן אזוי, דו האסט אונז ארויסגענומען פון ארץ זבת חלב ודבש, קיין ערגעץ נישט, דו האסט אונז גארנישט געטון. און די sentence ענדיגט זיך לא נעלה. אבער וואס איז דארט אינצווישן? וואס הייסט אויסשטעכן די אויגן? ווער רעדט אז דו גייסט מיך אויסשטעכן די אויגן? משה רבינו האט דאס גע mention ט אז ער האלט ביים איינעם? משה רבינו צווינגט איינעם? ס'איז אביסל אינטערעסאנט. מהיכי תיתי צו איז די אבן עזרא און כ'מיין רוב אנדערע מפרשים לערנען אז אז סתם אז ס'מיינט אזוי, ס'מיינט די מיינסט אז אונז זעמער נישט? העיני האנשים ההם תנקר? נישט אונז, זיי! דו קענסט עפעס אויסשטעכן יעדעמ'ס אויגן? כלומר, אז משה רבינו נעמט advantage פון די עולם, יא? ער נעמט advantage פון די עולם, דו האסט אונז פארקויפט א לאקש אז דו נעמסט אונז אריין קיין ארץ ישראל, און דו דרייסט און דו חושט און דו נעמסט אונז ארום אין די מדבר, דו מיינסט אונז זעמער נישט? סתם, העיני האנשים ההם תנקר, דו קענסט עפעס אויס, דו האסט עפעס אויסגעשטעכט זייערע אויגן, נישט נישט מיינע אויגן, זייערע אויגן, צו ער רעדט פון די זקנים, ווייל משה רבינו איז געקומען צוזאמען מיט די זקנים, צו ווייזן אויף די זקנים, כאילו דו מיינסט דו קענסט, we all see, we see through it, יא דאס איז די משמעות, we see through it. יא בקיצור דאס איז דאס אין אבירם, סתם כ'האב געלערנט מיין ברודער גדלי' אהרן, און ער האט מיך מעורר געווען אז ס'איז דא זייער א שטארקע parallel די וואכעדיגע פרשה אין פרשת בשלח ביי די מן, יעצט אסאך details, ונחנו מכה סלינו עלינו, און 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 דאס אז די מטה איז למשמרת און די מן איז למשמרת, זאגן פאר אהרן זיי מאכן די משמרת ממש די זעלבע זאך, זאגן פאר אהרן צו נעמען עפעס און לייגן פאר די ארון די משמרת, ס'איז דא זייער זייער אסאך comparisons פון דאס. למעשה, איך האב א הערה אויף דעם אבער דאס איז אין א second, און למעשה, איך מיין איך מיין דאס איז ווי חזל קומען פון ווען זיי זאגן אז די unidentified מענטשן דארט די רשעים דארט זענען נאך דאס נעבירים. meaning די template שטימט perfectly אז זיי זענען די ultimate זיי ווען ווען ס'איז דא אזא מעשה איז די רשעים אין די מעשה זענען דאס נעבירים. און meaning ווען מ' compare ט די מעשות זיי זענען די זיי זענען די רשעים. right fine. על כל פנים. וועגן דעם זענען זיי נבלעים, יא, אם בריאה יברא השם, סתם, וואס איז אם בריאה יברא השם, וואס זענען די צוויי options? אם מות כל אדם איז, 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 יעדער איינער פרעגט ווער זאגט זיי גייען שטארבן בכלל, right? און משה רבינו נעמט איז דא אויף דעם, איז אלע ספרים זאגן אז מחלוקת, דו גייסט שטארבן גייסטו anyway, די שאלה איז נאר ווי אזוי. דאס איז לכאורה על פי דרש. על פי פשט איז פארקערט, דאס גופא מיינט משה רבינו צו זאגן, אז אם מות כל אדם תמותון, אויב גייען זיי שטארבן ווי נארמאלע מענטשן, דהיינו נישט יעצט, אין פערציג יאר ווען זיי גייען אלט ווערן, איז דעמאלטס לא השם שלחני. אבער אויב דאס, יעצט, וואס איז. וואס? ניין, אה, so ס'דארף אויך זיין, so, וואס הייסט? אה, so זאגסט אז, אה, so, so, פארוואס בעצם האט אויסגעפעלט די גאנצע בריאה יברא השם? so. ווייל מען זעהט, משה רבינו האט שוין געהאט א שמועס, דארף אביסל אריינקוקן דא אין די חומש, משה רבינו האט געהאט א שמועס מיט, דא אזוי, ויקח קרח בן יצהר וקהת בן לוי, דתן און אבירם, בני אליאב בן פלת בן ראובן, און חמשה מהם מאתים. זיי אלע קומען צו משה און זיי זאגן טענות. וואס איז משה רבינו'ס response? יא, זיי פרעגן, כל העדים כולם קדושים בתוכם השם, מדוע תתנשאו על קהל השם? סתם, ליין די פסוק, די פסוק איז אביסל enraging, פארוואס? ווייל וואס הייסט כל העדים קדושים בתוכם השם? וואס איז די משמעות פון בתוכם השם? בתוך השם איז, ווייל ויהי בנסוע ביום משה כי אם השם איני יודע, אז די אייבערשטער, ושכנתי בתוכם. אז ס'דא אז ס'דא השראת השכינה, דאס מיינט בתוכם השם. בתוכם השם מיינט אז ס'דא די אייבערשטער איז שורה אין כלל ישראל. אויב די אייבערשטער איז שורה אין כלל ישראל אזוי ווי עשה הקדוש ברוך הוא להסמכה לצדיקים. יא, איז דא אמאל אויב די אייבערשטער איז דא, און וואס איז די משמעות איז אז איך שטיי דא און דו שטייסט דארט, ס'איז א ליצנות, right? איז מיר אלע בטל אין די אור פון די אייבערשטער, ס'איז נישט דא, אויב בתוכם השם איז מודיע את נאסי הקהל השם, איז דאס איז זייער א ריכטיגע טענה בעצם. meaning די טענה איז נישט קיין wrong טענה. דאס איז אייביג די פראבלעם, די פראבלעם איז ווען איינער רעדט הוילע שטותים איז סאך גרינגער אים ארויסצואווארפן פון בית מדרש ווי ווען איינער וואס רייט אויף א געוויסע נקודת האמת. דאס איז די פראבלעם פון קרח און דאס איז די פראבלעם אייביג אסאך מאל אין די תורה ס'קומט ארויף געוויסע נקודות מ'זעט אז ס'דא דא א נקודת האמת. וואס? יא מ'זעט מ'כאפט זיך אן אויף עפעס איז טאקע אמת וועגן דעם קען איך נישט דאס איז די פראבלעם קרח רירט אן א געוויסע נקודה יעצט פארוואס איז ער wrong? אבער נישט סתם wrong איז wrong עד הסוף פארוואס איז ער wrong? ווייל דאס איז בתוכם השם. אונז האמיר געלערנט כמה וכמה שיעורים אין פרשת כי תשא. און דארט האט די אייבערשטער געזאגט איך check ארויס. די אייבערשטער האט געזאגט that's it. יא לא יעלה בקרבך כי עם קשה עורף אתה. וואס געשעט? משה רבינו בעט זיך. און משה רבינו זאגט איך גיי נישט. ילך נא השם בקרבנו כי עם קשה עורף הוא. יא משה רבינו בעט זיך. please קום צוריק. די אייבערשטער איז מסכים. פני אליכם והנחותי לך. יא טוט זיך דא די גאנצע זאך. למעשה, וויאזוי ענדיגט זיך אין די conversation די לעצטע זאך? ס'איז די לעצטע פסוק וואס מ'ליינט אין א תענית ציבור, אה, ס'גייט יעצט קומט א תענית ציבור, אפשר העלפן זאל זיין מועדים צום די איז צום רביעי, צום רביעי, יהפך לסוס והאמת ושלום אהבי, יא, איז אבער וואס איז די לעצטע פסוק וואס מ'ליינט? ילך נשמה כהן כבשיר בשחט אזוי אזוי, הנה אנכי כורת ברית נגד כל עמך את נפלאות, וראו כל העם אשר אתה בקרבו, את מעשה השם גנוי ראי אשר יעשה עמו. ס'איז א מורא'דיגע דיוק דא אין די פסוק. ווייל די משה רבינו בעט די אייבערשטער, ילך נא השם בקרבנו. און וואס די אייבערשטער זאגט בעצם פאר משה רבינו איז, איך קום נאר צוריק צו כלל ישראל ווייל דו ביסט דארט. ווייל דאס איז די גאנצע שמועס דארט ביי די עגל וואס די אייבערשטער בעצם, און די איינציגסטע וועג ווי אזוי די אייבערשטער קומט צוריק צו כלל ישראל איז נאר וועגן כי אתה בקרבו. משה רבינו זאגט ילך נא השם בקרבנו, זאגט די אייבערשטער צוריק פאר משה רבינו no problem איך קום צוריק צו כלל ישראל. דו ווייסט פארוואס איך קום צוריק צו כלל ישראל? ווייל כי אתה בקרבו, ווייל ס'איז דא משה אין כלל ישראל. משה איז די איינציגסטע איד דא בעצם וואס די אייבערשטער האט א נארמאלע און משה רבינו שלעפט צוריק די אייבערשטער בכח אז ער זאל נאכאמאל משרה זיין שכינה אין כלל ישראל. איז זאגן כל העדה כולם קדושים בתוכם השם, איבער די אז נעשה קדש השם איז א ליצנות, ווייל די איינציגסטע סיבה פארוואס ס'איז בתוכם השם איז נאר וועגן משה רבינו, ווייל משה רבינו האט געזאגט אם מצאתי חן בעיניך ילך נא השם בקרבנו. ס'אלץ ס'אלץ אלץ א תוצאה פון משה רבינו, סתם, דאס איז סתם א ס'איז נישט האבן די appreciation וואס משה רבינו האט אויפגעטון ביי די עגל צו קענען האבן אזא טענה. אין any case. וואס איז געשען? so ס'איז דא אזוי, די ערשטע מיטינג, יא מ'דארף עס בעצם צעטיילן, ווייל ס'איז דא אפאר meetings. meeting number one, ויקח קורח, יא דא די גרויסע יסוד פון רשי ויקח, וואס מיינט ויקח? וואס? so רשי האט א יסוד אין כל התורה כולה, אז ס'קען נישט זיין אז מ'קען נישט נעמען קיין מענטש, נישט דא אזא מציאות, יא דא קען די יסוד פון רשי, לקחו מדברים, פארוואס? סתם, ס'איז א גרויסע יסוד, מ'קען נישט נעמען, ווייל ווען דו נעמסט א מענטש האסטו אים נישט גענומען, האסטו געשלעפט א גוף, די איינציגסטע וועג צו נעמען א מענטש, סתם מ'דארף appreciate ן די יסוד פון רשי, ווייל די איינציגסטע וועג צו נעמען א מענטש איז צו נעמען זיין שכל, און די וועג וויאזוי מ'נעמט א מענטש'ס שכל איז בדברים, סתם, מ'דארף, די רשי איז דא מיט 10 פלעצער איז דא די זעלבע רשי, אבער שטייט ווען איין מענטש נעמט א צווייטע מענטש, שטייט בדברים. יא רשי, דאס איז דאס. און ס'איז אייביג די זעלבע יסוד, ס'איז א מורא'דיגע יסוד. ווייל נעמען א מענטש און אריינבלאזן צום צווייטן האסטו גארנישט געטון. די איינציגסטע וועג איז צו איבעררעדן דעם מענטש. אה, דעמאלטס האסטו, דעמאלטס האסטו גענומען א מענטש. על כל פנים, איז, וואס? דארט שטייט נישט ער האט גענומען דעם מענטש אבער. זאגסטו דאס איז, אין קידושין איז א אנדערע, איז א transaction, איז א אנדערע מציאות. על כל פנים, איז, איז אזוי. איז פיין, די ערשטע מיטינג איז וואס איז זייער טענה, איך וויל נישט אריין אין די טענות די שקלא וטריא, אבער זיי זאגן וואס זיי זאגן, און משה רבינו זאגט עס עריק אזוי, בוקר ווערט השם את שלו, ואת קדשו וקרב אליו, קחו לכם אש, קטורת, און finish ט. און מ'וועט זען. דער וועט די אייבערשטער וועט בוחר זיין, ער איז די זאך. נאכדעם, משה רבינו ענדיגט מיט זיי, דאס איז לכאורה קרח מיט די two fifty חברה, נאכדעם גייט משה רבינו צו די אוהל פון פון דתן און אבירם, און דארט זיי באזידלען אים, ממש מיט מיט ממש, יא, ויקרא משה לקרא לדתן ואבירם, ויאמרו לא נעלה, ניין דאס איז נאכנישט ווען משה רבינו איז געגאנגען, דאס איז ווען משה רבינו האט זיי געלאזט רופן, לא נעלה, און דאס איז די המעט מכם, המעט כליסוני, און finished, אף לא יבשני, איז דא וואס איז די פראבלעם, ויחן למשה מאוד, ויחן למשה מאוד, וואס איז ויחן למשה מאוד? איצט, מען דארף דא, וואס איז געשען פריער און וואס איז געשען יעצט? פארוואס איז פריער נישט געווען ויחן למשה מאוד? זיי האבן נישט חוזק געמאכט פון די אייבערשטער. ניין, זיי האבן נישט געזאגט גארנישט. זיי האבן נישט געזאגט קיין ווארט וועגן די אייבערשטער, זיי האבן נישט דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען. ויאמר ויאמר אל ה' אל תפן אל מנחתם. וועמענס מנחתם? ס'איז יעצט רשי זאגט אז ס'מיינט די קטורת וואס מ'גייט ברענגען מארגן. אבער די פראבלעם איז אז דתן אבירם גייען נישט ברענגען קיין קטורת מארגן. so ס'קען זיין אז דתן אבירם אין די original plan וואלטן אויך געדארפט ברענגען קטורת. יא meaning די original plan משה רבינו האט געזאגט דאן זאל ברענגען קטורת. יעדער איינער זאל ברענגען קטורת. און דעמאלטס ווען מיר זעהן, ווייל again, די אמת איז משה רבינו לכאורה דא האט נאכנישט קיין pulse אויף די אויף די, ס'איז דא chaos דא, יא? ס'איז דא א movement וואס קאכט זיך. וואס וואס וויל דער movement איז נאכנישט קלאר. איין זאך ווייס איך, ס'איז נישט happy מיט משה רבינו, משה רבינו ווייסט דאס. וואס פונקטליך דא גייט פאר, ס'זעט אויס משה רבינו ווייסט נאך אויך נישט. איז ער וויל עס, ער וויל עס settle ען. right? so, די ערשטע זאך איז, משה רבינו קומט אויף מיט א עצה און דאס איז מורא'דיג, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל אין די גאנצע פרשה, משה רבינו improvise ט. ער רעדט זיך נישט אדורך מיט די אייבערשטער, ביז דא. so משה רבינו, נישט נישט נאר ביז דא, און ווייטער, ער גייט אליין טוען אסאך זאכן. און די ערשטע זאך איז משה רבינו מאכט אפ די גאנצע קטורת. פארוואס? בכלל ערשט ווער זאגט די אייבערשטער גייט מיטשפילן? סתם אזוי, האסט גערעדט מיט די אייבערשטער וועגן דעם? האסט געהאט א meeting? ס'איז אינטערסאנט, וואס איז זיין פלאן? וואס איז משה רבינו'ס פלאן? כנראה די קטורת איז א fool proof plan, ווייל משה רבינו ווייסט אז קטורת טשעפעט מען נישט וועגן נדב ואביהוא. so משה רבינו האט בעצם גענומען א אלטע דאס, און און משה רבינו basically זאגט הער מיך אויס, איך זאג ענק נישט וואס צו טון, so to speak, אבער אויב אויב דו ווילסט די דזשאב, איז no problem, קום טו די דזשאב. יא בעצם משה רבינו זאגט, דו האסט טענה אויף מיך? טו די דזשאב, איך לאז דיך טון די דזשאב, קום. מארגן ברענג קטורת, דו knock yourself out, do whatever you want. יעצט מצידי, קום יא, קום נישט. אויב דו האסט א טענה, דו טענה'סט אז דו קענסט, קום, טו עס. און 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 דו ווייסט וואס, און לאז די אייבערשטער decide ן, משה רבינו ווייסט שוין וואס די תוצאה גייט זיין. יעצט, ס'קען זיין אז ער האט געהאט אין mind אז מסתם דתן אבירם וואס זיי זענען אויך part פון די דאס, זאלן אויך מאכן קטורת. דא שטעלט זיך אויס אז דתן אבירם האבן א גאנץ אנדערע טענה. דתן אבירם זענען ממש כופר בנבואת משה. די אנדערע, די אנדערע ווילן א promotion, די אנדערע ווילן עפעס, right? זיי ווילן עפעס. א מענטש וואס ער וויל, ער וויל, ער וויל א promotion, ער וויל א שטע, אויך די אמת איז, די אנדערע קומען מיט א, מיט א אידישקייט טענה. די אנדערע קומען, כל העדה כולם קדושים בתוכם השם, מדוע תתנשאו על קהל השם. ס'איז א אידישקייט טענה. אז בעצם, אויב ס'איז דא דא השראת השכינה, איז דא דא א אייבערשטער, זאלן זיי אלע געדארפט זיין גלייך. איך. וואס הייסט quality? ניין, equality. ניין ניין ניין, זיי זוכן נישט equality. זיי זוכן נישט equality. ס'איז נישט אמת. נעם נישט, איין מינוט, נעם נישט, ניין דאס איז נישט אמת. די אבער דאס, די שאלה איז וואס די תוכן פון די טענה איז. וואס איז די תוכן פון די טענה? די תוכן פון די טענה איז נישט מדוע תתנשאו. די תוכן פון די טענה איז כל העדה כולם קדושים בתוכם השם. ניין, נאכאמאל. יא אבער, פשט איז אזוי. די, איך זאג אזוי. לאמיר זאגן ביידע, ווייל ווייל דו דארפסט נעמען די ווערטער וואס זיי זאגן, מדוע תתנשאו על קהל השם, און דארפסט עס compare ן צו דתן אבירם וואס זאגן בעצם די זעלבע זאך. איז איך פרעג דיך, דתן אבירם זוכן equality? זיי פרעגן אויך, כי תסתרי עלינו גם תסתרי. so, נאר דאס זאג איך, דתן אבירם זענען anarchists בעצם. זיי זוכן גארנישט. דו פרעגסט אים וואס ער וויל? מסכים. איך בין מסכים. so, no problem. דאס, דאס בין איך okay. meaning דאס איז אמת ויציב, מ'האט דאס געשמועסט באריכות לעצטע יאר, עיין שם. איך וויל נישט אדורכגיין די details יעצט. אבער וואס איך וויל זאגן איז, אז משה רבינו react אנדערש, די 250 מענטשן האט ער זייער א פאס, זייער א easy solution מיט. די solution איז, הער מיך אויס, דו זאגסט כל העדה כולם קדושים בתוכם השם, און וועגן דעם בעצם איז נובע דיין תביעה צו equality, איז טו עס. דאך וואס ווילסטו טון? דו ווילסט טון די עבודה? טו די עבודה. יעצט, וואס גייט געשען? עס איז שבח השם. אויב בין איך wrong, עס איז שבח השם, יא יקרב אליו. דתן אבירם האבן א גאנץ אנדערע פראבלעם. זיי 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 האבן זיי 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 האבן פיינט משה רבינו, זיי האבן טענות אויף משה רבינו, אויף די מענטש, זיי האבן אים נישט ליב, זיי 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 און און זיי blame ען אים, זאגן אז העליתנו מארץ זבת חלב ודבש אויף מצרים, און אונז געברענגט קיין ערגעץ, און דו מאכסט ליצנות פון אונז, און העיני האשה מאם תנקה, מיינט אז דו ביסט כופר אין אלעס, יא, ס'מיינט אז דו, יא, ס'מיינט באמת אז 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 זיי זיי פשוט זיי רייסן די גאנצע זאך, they don't buy into the whole thing. דאס דאס קען משה רבינו נישט handle ן, דאס איז נישט עפעס וואס, מיני אזוי, דו ווילסט זאגן אז דו ווילסט אויך, no problem, איך קען deal ן מיט דעם. דו ווילסט זאגן אז איך איך בין דא א scam, משה רבינו קען דאס נישט afford ן, מ'דארף דאס פארשטיין, ווייל אויב משה רבינו איז א scam, איז נישט דא די גאנצע מעשה, right? איז גארנישט דא. משה רבינו קען נישט בלייבן און לאזן ווי מ'זאגט אז ער איז א scam, ווייל אויב משה רבינו איז א scam איז די גאנצע תורה נישט אמת, די גאנצע איז גארנישט, איז גארנישט גארנישט, איז גארנישט, משה רבינו קען נישט דאס לאזן געשען, און וועגן דעם ווערט די גאנצע נוסח דארט, איז דעמאלטס איז אזוי, איז ערשטנס, כ'ווייס נישט על טייפן המכוסים גייט מיינען, ווייל איך, ס'איז שווער צו זאגן אז ער רעדט פון די מכוסים פון די 250 מענטשן, ווייל ווי קומט עס דא אריין? ער רעדט צו דתן און אבירם. לכאורה מוז עס רעדן יא וועגן דתן און אבירם. so וואס איז די מנחה פון דתן און אבירם? איז רשי האט א פשט, וועגן דעם ברענגט רשי צוויי פשטים. יא אייביג, יא כידוע, וואס bother ט רשי? דאס bother ט רשי. ווייל רשי ברענגט דא פשוט פשט, meaning וואס זעט אויס פשוט פשט אז ס'מיינט 250 מענטשן. רשי ברענגט נאך א פשט אז ס'מיינט אז אין יעדע קרבן ציבור איז דא א חלק פון יעדעם איינעם, די אייבערשטער זאל נישט אננעמען דאס. וואס איז פשט אין רשי'ס צווייטע פשט? כ'מיין דאס bother ט רשי. ווייל לכאורה ווי קומט עס אריין צו רעדן צו דתן ואבירם וועגן עפעס אין די צווייטע על טייפן המכסה? ס'איז די רמבן אדער אבן עזרא זאגט אז דתן ואבירם האבן ברענגט האבן מקריב געווען קטורת אדער א מנחה whatever אין זייער backyard. קען זיין דאס איז א חלק פון זייער מרידה איך ווייס נישט פונקטליך וואס, איז האבן זיי געברענגט א קרבן און די אייבערשטער זאגט על טייפן און משה רבינו זאגט על טייפן המכסה. על כל פנים. יעצט איז משה רבינו'ס פלאן טוישט זיך. וואס טוישט זיך? ערשט איז אזוי, ערשט לאמיר פארגעסן פון די 250 מענטשן, ערשט רעדט ער זיך אויס צום אייבערשטן, אז לא חמור איך נשאתי, איך האב פון קיינעם גארנישט גענומען, איך האב איך האב נישט גענומען advantage, איך האב קיינעם נישט געטשעפעט, און איך האב קיינעם נישט וויי געטון. און ממילא איז הא? איז איך ווייס נישט וואס זיי ווילן פון מיך. יא, און דאס איז זייער פאסיג כלפי דתן און אבירם'ס טענה, אז ס'איז א personal טענה דירעקט קעגן משה רבינו. פיין. יעצט, איך האב אמאל געהאט א גרויסע וויכוח מיט איינעם וויאזוי מ'דארף פארשטיין די פסוקים, און איך האב אמאל געשמועסט נאך וועגן דעם, וויאזוי מ'דארף פארשטיין די argument פון משה רבינו. יענער האט נישט קיין טענה, אבער ס'איז זייער שיין צו זען ווי אזוי צוויי מענטשן קענען ליינען א פסוק און אזוי עס אנדערש אנקוקן. יענער געטענה'ט, יענער איז א מענטש, איז זייער א independent מענטש, האט נישט ליב, נישט ליב, איז פון די type פון מענטשן וואס האבן ליב צו טון זאכן פאר אנדערע, און ער וויל קיינמאל נישט, ער וויל קיינער זאל נישט העלפן, קיינער זאל נישט מאכן, ווייסט אזא מין extremely alpha personality. ער האט געטענה'ט אז משה רבינו האט געזאגט, לא חמור אחד מהם נשאתי, איך האב קיינמאל נישט, איך האב קיינמאל נישט, איך האב קיינמאל קיינעם גארנישט געבעטן, meaning, איך האב קיינעם קיינמאל גארנישט געבעטן, ער מיינט איך קען נישט האבן קיין טענות. יא, איך מיין עס איז ממש פונקט פארקערט. איז, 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 יא, דו כאפסט ווי צו פארקערט די גאנצע זאך איז? מצד אחד, יא, ווי אזוי, דו קענסט עס ליינען, אז כ'האב קיינמאל גארנישט גענומען פון קיינעם, ממילא קען נישט קיין רעכט צו האבן קיין טענות, איך האב עפעס גענומען פון דיך? meaning, די איינציגסטע וועג דו קענסט האבן טענות, וואס בין איך דיך שולדיג? איך בין דיך גארנישט שולדיג. אבער איך מיין ס'איז ממש פונקט פארקערט. ס'איז נישט אז איך בין דיך גארנישט שולדיג, ס'איז פשט איז אז איך האב, אזוי ווי דו האסט געזאגט, איך האב נישט abused מיינע powers. איך האב קיינמאל נישט, איך האב, איך האב נישט, איך האב דיך נישט אויסגענוצט. יעצט, ס'איז נישט, ס'איז א גאנץ אנדערע הבנה, anyway. די ווארט דא איז אז משה רבינו זאגט אז איך האב קיינמאל נישט אויסגענוצט קיינעם, איך האב קיינמאל נישט גענוצט מיין leadership צו נעמען, איך האב קיינמאל נישט גענומען advantage פון מיין leadership, דאס איז וואס ער מיינט. ס'איז נישט פשט אז, ווייל לכאורה די צוויי זאכן גייען ממש אין פארקערטע directions, ווייל די סיבה וואס איך וויל נישט נעמען פון דיך גארנישט, איז ווייל איך וויל דיך נישט זיין שולדיג, right? פארוואס איז דא מענטשן, פארוואס קענען, פארוואס איז דא מענטשן וואס קענען נישט, פארוואס קענען נישט, נעם יא א date, פארוואס קענסטו נישט? ווייל איך וויל נישט נעמען אזוי איך וויל זיין שולדיג, דאס איז נישט משה, נישט פון דארט קומט משה רבינו, פארקערט, משה רבינו האט נישט קיין פראבלעם צו זיין שולדיג, קען זיין שולדיג א גאנצן טאג פאר יעדעם איינעם, האט נישט קיין זיך בכלל. יא פארקערט, ער זאגט איך האב נישט, איך האב קיינמאל נישט, איך האב קיינמאל נישט אויסגענוצט מיין power צו נעמען, איך האב קיינמאל נישט גענומען advantage פון מיין power, ס'איז ממש, באמת בעומק מיין איך איז ממש צוויי פארקערטע perspectives, באמת, anyway. יעצט, ס'קומט זייער אסאך, anyone וואס איז אין א public position קען זיך פרעגן די שאלה. meaning, אויב דו זעסט זיך בעיקר, אויב דו זעסט זיך אלס א אלס אין א position צו העלפן מענטשן, און דו ווילסט זיין א say און דו ווילסט העלפן מענטשן, איז דעמאלטס האסטו, אבער אויב דו זעסט דיך לכתחילה אלס א public servant, יא, און פארקערט דו ביסט דא, בקיצור, כ'ווייס נישט צו דער עולם איז, anyway. איך האב אייביג געלערנט אז דער ויחר איז ווייל זיי האבן plain זיי האבן גענומען די די אייבערשטער האט געזאגט ער זאל זיך מלבש זיין ארץ ישראל און זיי האבן עס ארויפגעלייגט אויף מצרים. אה, דאס איז א גוטע טייטש, ס'איז א גוטע טייטש אבער נישט דאס באדערט משה. איך הער. יא, נישט נאר דעם, איך וויל נישט זיין, ס'איז נישט נאר איך פאס נישט, ניין איך וויל דיך נישט זיין שולדיג, איך וויל, ניין ס'איז, ניין, דאס, נישט דאס זאג איך, דאס זאגסט, דאס זאגסטו, דאס איז נאך, קען זיין נאך א סניף, איך זאג עפעס אנדערש, ניין, די האט די אנדערע issue, ער האט נאך א פראבלעם, ער וויל נישט זיין שולדיג, דאס פארשטיי, די רגע וואס איינער געבט מיך עפעס, ווער איך אים שולדיג, איך וויל נישט זיין שולדיג קיינעם גארנישט. דאס איז, עס איז דא מענטשן וואס קענען נישט לעבן מיט די fact אז אז ער ער וויל נישט ער וויל נישט קיינעם געבן דין וחשבון. איך גלייב איך בין דיר גארנישט שולדיג, לאז מיך אפ. exactly, איך קען נישט. ס'קומט פון א selfish פלאץ. בעומק קומט עס פון א selfish פלאץ. דאס אז דו נעמסט נישט, אסאך מאל, קען קומען פון א selfish פלאץ. ס'איז נישט נאר independent, ס'קען זיין selfish, ס'איז נישט independent. ווייל. יא, ווייל אסאך, וואס גייט, וואס גייט דיך אן? וואס גייט, ניין, משל וואס גייט דיך אן? צו דו מוזט. זאג מיר נישט וואס עס שטייט, איך פרעג דיך, איך ווייס איך ווייס וואס עס שטייט, דאס איז נישט מיין point. מיין שאלה איז, וואס איז פשט איך דיך זאגן? לאמיר isolate ן איין זאך אויף אמאל. ווען א מענטש, ווען ס'איז דא א מענטש וואס וויל קיינמאל נישט נעמען גארנישט פון קיינעם, איך רעד נישט אויב אויב ער איז אויב ער איז א אויב ער איז אויב ער איז א איד וואס שונא מתנות יחיה שפילט זיך אויס אין זיין גאנצע לעבן. יא. א מענטש וואס לאו דווקא טוט אלעס וואס שטייט אין משלי. יא. ס'איז דא ס'איז דא נאך פסוקים אין משלי חוץ שונא מתנות יחיה. איך וויל זאגן, איך קען א איד וואס א גאון אדיר, ער וואוינט אין הר נוף, א איד וואס ממש, איך זאג דיר באמת, א לאנגע צייט בין איך אינזין ביי שמונה עשרה, איך האב נישט אייביג unfortunately אינזין, בשמחה כן ימאן, ממש יארן וואס איך האב פשוט אינזין געהאט מיינע קינדער זאלן אויסזען ווי דער איד, באמת, א איד א תלמיד חכם, א מחבר ספרים, א עניו א שפל ברך, ממש א צדיק פון א איד, און און איך האב אים. איך האב געהאט א דזשאב פאר אים, meaning איך האב אים צוגעשדכנט א דזשאב, מגיה זיין ספרים, איך האב אים צוגעשדכנט א דזשאב, און מיך איז געווען א גוטע opportunity, פארשטיין א איד דא אין אמעריקע וואס האט געלט, און דא איז דא א איד אין ארץ ישראל, א גאון עולם, א איד, א הייליג איד, נו, וואס האט דאך נישט קיין געלט, איז האב איך אים געזאגט, איך האב אים געפרעגט פאר א פרייז, זאגט ער מיר איך בעט 100 שקל א שעה, איך זאג דער מענטש ארבעט איז ווערט 500 שקל א שעה easy, באמת, זיין ער איז ער איז פון די highest level וואס איז נאר דא אין אין זיין אין זיין אין זיין field, איך האב געזאגט משוגע, נעם, איך האב געזאגט איך געב דיך 200 שקל א שעה, דו ביסט שום, איך קען דיך ווייזן די אימעיל, ער האט צוגעשריבן, און נאך אפאר מאל האט ער מיך צוריקגעשריבן, גארנישט, ניחא לי לקיים בעצמי שונא מתנות יחיה. finish, כ'וועל נעמען, און ער האט גענומען 100 אדער 120 שקל א שעה. ממש די רעדסט פון, איך האב גענומען דריי מאל אזויפיל און איך קען נישט טון די ארבעט. איז, פיין, ס'דא אזעלכע אידן, אבער איך רעד נישט פון דעם. איך רעד פון א מענטש וואס וויל נישט צוקומען, ער וויל נישט נעמען, ווייל ווייל ער קען נישט reciprocate ן. ער קען נישט לעבן מיט די עול פון gratitude. ער קען נישט לעבן מיט די fact, אה, יענער האט מיך עפעס געטון, וועגן דעם בין איך אים שולדיג, יעצט עס איז זייער unhealthy, ווייל אויב דו ביסט א healthy מענטש, דארפסטו נישט process ן יעדע מאל דו האסט עפעס באקומען אין קאנטעקסט פון שולדיגקייט. אויב דו ביסט א מענטש וואס איז א ברייטע פארגינער, איז פארגינסטו דיך, פארגינסטו יענעם, זאל דיך יענער געבן, זאל דיך יענער געבן. נאר א מענטש מאכט א שמחה, יעדער וואס האט אים געשיקט שלח מנות, יעדער וואס האט אים געשיקט איז יעצט א pressure. נישט קיין pressure, מאך דיך אפ. איך מיין אז אויב ס'איז דא איינער וואס זיין signature איז אז איך בין שוין א מאן אין כך וכך יאר און איך האב קיינמאל, איך ווייס בידיעה, איך האב קיינמאל נישט גענומען פון קיינעם גארנישט, און וועגן דעם בין איך קיינעם נישט שולדיג, איך מיין אז דער מענטש איז א selfish מענטש, אזוי מיין איך, וועגן דעם מיין איך דאס איז בכלל נישט, עס קוקן די אלע ראשונים לערנען טאקע נישט אזוי, די ראשונים לערנען פארקערט, אז משה רבינו זאגט איך האב נישט abused מיין power, איך האב נישט גענומען advantage פון מיינע מענטשן, ס'איז פונקט פארקערט, איך האב קיינמאל נישט געבעטן איינעם א היטש, ווייל פארוואס דארף וואס איז מיך יענער שולדיג? בקיצור, anyway, סתם no שייכות אונזער גאנצע שמועס. די אמת איז ווען מ'קען identify ען אונזער שמועס וואלט געווען וואלט מיר געוואוסט בעסער. לאמיר ווייטער גיין. איז יעצט משה רבינו איז דא ביי דתן און אבירם. איז דא ביי דתן און אבירם. ויאמר משה אל קרח. יא, so משה רבינו רעדט נישט צוריק צו דתן און אבירם, ער איז זייער ברוגז. ויחר משה מאוד, משה רבינו איז furious. וואס איז ער אזוי furious? איך מיין, און איך מיין אז ס'איז אביסל מדויק, משה רבינו האט יעצט גע sense ט אז דא דא א conspiracy. ביז יעצט האט ער געהערט א א א א טענה, וואס איז לכאורה אפשר גאנץ ענייני ווי מ'זאגט, okay, מענטשן מעגן האבן טענות, איז א טענה וואס איז ענייני, כל עד מי זוכר השם דאס נעשה קל השם. דא הערט ער פון די leaders פון די movement א גאנץ אנדערע טענה. און נישט נאר ס'איז א אנדערע, ס'איז א גאנץ אנדערע מהות, ס'איז א גאנץ אנדערע נוסח, ס'איז א גאנץ אנדערע motivations, די motivation איז נישט אז כל העדה זוכרים השם, די motivation איז די מרגלים בכלל. יא ס'איז א גאנץ אנדערע טוט זיך דא. און משה רבינו האט זיך געכאפט okay, דא איז יעצט דא א רוח קעגן משה רבינו. דא מיין leadership, יעצט again, מען מיינט נישט מיין leadership אין די sense פון מיין power איז גע threatened, מען מיינט אז משה רבינו'ס position, יא משה רבינו איז משה רבינו, משה רבינו איז די representative פון די אייבערשטער און אלעס וואס טראגט זיך מיט דעם און די גאנצע תורה האט באקומען אין הר סיני, די גאנצע package איז יעצט אין danger און מען דארף דאס protect ן, יא, און דאס איז די fight, מען האט יעצט אהינגענומען די fight, איז יעצט וועגן דעם איז די 250 מענטשן וואס נעכטן איז געווען voluntary, קום יא קום נישט, איז יעצט, און אלע מפרשים מוטשענען זיך, וואס זאגט ער איבער די גאנצע דרשה דא, נאכאמאל וועגן די אש מיט די קטורת? איז איך מיין אז דא האט ער זיי געזאגט אז זיי מוזן קומען. דא האט ער שוין נישט געגעבן קיין options. דא האט משה רבינו געזאגט okay, יעצט אלע 250 חברה you better show up tomorrow morning. און ענק מוזן קומען. ווייל ענק מוזן קומען ווייל די די ווייל basically און וואס איז דא זייער שארף, איז אז משה רבינו האט דא געמאכט דיני נפשות אויף 250 מענטשן. ווייל מיט דעם וואס ער האט זיי מכריח געווען צו קומען, איז האט ער זיי דן געווען למיתה. יא, ווייל נעכטן האט ער האבן זיי נישט געמוזט קומען, אויב זיי ווילן קענען זיי קומען, אויב זיי האלטן נאך ביי דעם. יעצט אז משה רבינו האט געכאפט אז דא איז דא א א א זאך וואס מ'דארף נעמען קאנטראל, ויחר למשה מאוד, איז וועגן דעם פאר ער גייט האנדלען מיט דתן ואבירם וואס זיי גייען באקומען זיין private treatment, איז נאר אין כל מתנה ודרך השם, איז צוויי איז וועגן דעם זאגט ער איבער אין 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 די רבנים מדייק אז משה רבינו זאגט אים 250 זאל דא זיין, יא משה רבינו זאגט אים אז קחי איש מחתותו ונתת ה. היו לפני השם, הער די ווערטער, ויאמר משה אל קרח אתה וכל עדתך היו לפני השם, זייטס דא לפני השם. יא דאס איז נעכטן האט ער געזאגט אזוי, בוקר ויודע שם את אשר לא וזה קושי ויקרב אליו, און by the way נעכטן האט ער נישט דערמאנט אז אהרן גייט דארט זיין, ס'איז מסתם, וואס הייסט בוקר? בוקר מסתם ווען מ'ברענגט די קטורת יעדן טאג, איז בשעת מ'מאכט די קטורת איז קום! זאת עשו, קחו לכם מחתות קרח וכל עדתו, ותנו בם אש על הקטורת לפני השם מחר, והיה אש אשר השם יהיה אשר רב לכם בני לוי, משה רבינו זאגט זיי רב לכם בני לוי, וואס מיינט רב לכם בני לוי? משה רבינו זאגט זיי לערן, דו פרעגסט מיך איז רב לכם, וואס פעלט דיך עס אויס? משוגעת. שמרו בני לוי, המעט מכם? יא, משה רבינו, משה רבינו רעדט זיי נאך אפ פון דאס טון. משה רבינו זאגט טו עס נישט, ס'איז stupid, וואס פעלט דיך עס אויס? קרח שפיקח היה מראה לשתי זה, משה רבינו זאגט אים, קריך אראפ פון די בוים. יעצט ער געגאנגען צו דתן אבירם, יעצט זאגט משה רבינו ניין ניין, קיינער גייט שוין נישט קיין ערגעץ, יעדער זאל זיין דא, און 250 מענטשן, ווייל נאר די 250, האט isolated די 250 מענטשן מיט plus קרח plus one, און אהרן גייט אויך דארט זיין. פיין. און נאכדעם איז דא א אינטערעסאנטע פסוק. און וואס שטייט? ויקחו איש מחתתו, זיי האבן אזוי געטון, זיי זענען געקומען. you gotta give it to them by the way. מען דארף אסאך guts. יא? למעשה זיי האבן טאקע, דו זעסט אז זיי האבן טאקע געגלייבט. ס'איז אזוי. איך, איך זע זיך join ען די movement אין אנהייב. יא? meaning ס'טוט זיך, מ'שרייט, איך וויל אויך. פיין. אבער משה רבינו זאגט okay, יעצט קום, ברענג קטורת און לאמיר זען. וויאזוי האבן זיי געוואוסט אז אז מ'גייט שטארבן? ווייל ווייל נדב ואביהוא זענען שוין געשטארבן. און מ'האט זיי ארויסגעטראגן און יעדער האט מיטגעהאלטן, וואס רעדסטו? נדב ואביהוא זענען נישט געשטארבן בצנעה. ס'איז און די עולם האט די עולם האט משה רבינו האט איבערגעזאגט אם הזר הקרב יומת, ס'דא כל מיני ענינים דארט וואס משה רבינו האט געזאגט. יעצט צו יעדער האט געוואוסט 100%? לאמיר זאגן אז נישט. אבער ס'איז א מבחן, ס'איז א מבחן אויב משה רבינו איז גערעכט אדער דו ביסט גערעכט. כ'מיין, וואס וואלסט דו וואלסט גע gamble ט אויף דעם? אדער ווייזט דאך עס די כח פון מחלוקת. גערעכט. דו ביסט גערעכט, א מענטש קען ווערן אזוי אנגעדרייט אז זיין אייגענע destruction איז מסכים אונטערצוגיין, אבי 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 צו create ן chaos. איך בין מסכים מיט מענדי, מענדי זאגט די ריכטיגע נקודה, אז מחלוקת טוט דאס צו מענטשן. אבער איך מיין אויכעט אז ס'ליגט דא א געוויסע נקודה אז זיי האבן באמת געהאלטן אז דא אז דא דא א אמת. און זיי זענען, און דאס זאג איך, זיי זענען גערעכט אויכעט, ווייל ס'איז טאקע דא א אמת. זענען נישט הונדערט פראצענט wrong, די 250 מענטשן. די טענה וכל העדה כולם קדושים בתוככם השם איז באמת אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. די אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל פאר מתן תורה אז גאנץ כלל ישראל גייט זיין א ממלכת כהנים. ממלכת כהנים בעצם מיינט אז די original picture פון כלל ישראל איז אז זיי זענען א ממלכת כהנים וגוי קדוש. און ממילא מצד מצד דאס אז זיי זענען א ממלכת כהנים וגוי קדוש איז יעדער איינער איז א כהן. און וואס איז יעצט געשען? פארוואס זענען מיר נישט אלע יעצט כהנים? יעצט האסטו גע choose ט? ניין! יעדער איינער איז שייך דערצו. איז וועגן דעם, דאס זאג איך, א מחלוקת, יא ס'איז א צירוף לכאורה, ווען ס'איז דא א נקודת האמת, ווען ס'איז עפעס איז complete שקר, איז זייער גרינג עס צו ווארפן אין garbage, די פראבלעם איז ווען ס'איז דא א נקודת האמת איז ביטער שווער, ווייל יעצט ווער איך א מודה במקצת, יא משה רבינו גייט דאך דא ווערן א האלבע מודה במקצת, כ'בין מסכים ס'איז געווען נאר דאס, אבער איך האב נישט דאס געמיינט, און ס'איז נישט דאס, ס'איז לעתיד לבוא, אלע מיני שטיקלעך תורה וועט מען דארפן דארט זאגן, פיין ביסט א מודה במקצת, לחיים. anyway, איז יעצט זיי זענען אנגעקומען. אבער וואס עס שטייט איז, נאכדעם וואס זיי שטייען דארט שטייט ויקהל עליהם קורח את כל העדה אל פתח אוהל מועד. וואס הייסט ויקהל עליהם קורח את כל העדה? זיי זענען דאך שוין געשטאנען דארט. יא? וואס שטייט אין פסוק פריער? ויקחו איש מחתות ויתנו עליהם אש. מוז זיין אז מען רעדט פון א אנדערע עדה. ס'איז דא נאך א עדה. עס איז confusing ווייל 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 ס'טוט זיך דא אזא עדה מיט אזא עדה. so ס'איז דא דא די כל העדה, איז דא די סתם די עדה. די עדה סתם גייט מיינען קורח'ס עדה, און נאכדעם איז דא די כל העדה, אזוי ווי די כל העדה כולם קדושים. אדער די כל העדה, ויקהל עליהם קורח את כל העדה, עליהם, יא ויקהל עליהם. זאגט רשי וואס מיינט ויקהל עליהם? בדברי ליצנות כל הלילה הלך עצי שבטים ופיתה אותם. דאס זאגט רשי, רשי איז דא מעורר אז דא טוט זיך דא דא נאך א גאנצע רייע, קורח דא האט שוין דאס נאך א עדה, און דאס איז זייער וויכטיג פאר די המשך צו פארשטיין אז קורח איז נישט געבליבן שטיין, קורח האט דא זיין 250 מענטשן וואס שטייען דא גרייט, און קורח האט געטון דא א מצב און ער האט צוזאמגעברענגט מענטשן און ער גייט דא מאכן דא א גאנצע מעמד. פיין, נאך משה רבינו האט care גענומען אויפגעסעט די solution פאר דעם, איז יעצט גייט ער קענען פון דתן אבירם, און דתן אבירם דארט גייט ער בריה יברא השם, דאס איז א גאנץ אנדערע סיסטעם. דאס איז להשמיד להרוג ולאבד. דתן אבירם דארפן אראפגיין, גאנץ כלל ישראל דארף זען, זאגסט לא נעלה, עסט אראפגיין, עסט אראפגיין all the way. יא, איז איז דתן אבירם, פארוואס? ווייל זיי, ווייל משה רבינו זאגט עס אליין. יא? און by the way, סתם דארף מדייק זיין אין די פסוק. וואס געשעט? די אייבערשטער זאגט פאר משה, הבדלו מתוך העדה הזאת וכלה אותם. וועלכע עדה? ס'איז אביסל א פראבלעם. וועלכע עדה וויל די אייבערשטער דא הרג'נען? די עדת קורח אדער גאנץ כלל ישראל? יעצט צו זאגן ס'מיינט גאנץ כלל ישראל איז אביסל שווער, ווייל ווי קומט אריין גאנץ כלל, וואס האבן זיי געטון? יעצט ויפלו על פניהם ויאמרו אלה אלי רוחות כבשר האיש היודע יחדיו על כל העדה תקצוף, איז איז וואס איז דא געשען? meaning אויף וועם האט די אייבערשטער געוואלט דאס? אויף וועם? אויף גאנץ כלל ישראל? פארוואס אבער? וואס איז די צד? פארוואס? וואס האט כלל ישראל געטון דא? 250 מענטשן מאכן trouble. פארוואס? וועגן דעם זאג איך אז יענע רשי איז זייער וויכטיג, די פריערדיגע רשי. ווייל לכאורה וואס איז דא געשען איז, אז די אייבערשטער זאגט okay, דא טוט זיך א גאנצע movement. ס'איז נישט נאר 250 מענטשן, קורח דא צוזאמען מיט כל העדה. that's it. אכלה אותם. יעצט צו ס'מיינט גאנץ כלל ישראל, ס'מיינט על כל פנים די עדה וואס איז געווען דארט חוץ פון קורח 250 מענטשן. און אויף דעם האט משה רבינו געזאגט ניין, זיי קומט זיך נישט צו שטארבן. דער כל העדה, כל העדה תקצוף? כ'ווייס נישט די כל העדה תקצוף. קורח האט זיי צוזאמגענומען, זיי הערן, זיי זענען נישט part פון די movement. יא, דאס איז די שקלא וטריא, ווייל ס'מוז דאך זיין א שקלא וטריא צווישן אייבערשטער און משה. ווייל ס'איז נישט מסתבר די אייבערשטער וויל הרג'נען 600,000 מענטשן ווייל 250 מענטשן מאכן trouble. so ס'מוז זיין אז ס'גייט ארויף אויף, so ס'קען נישט ארויפגיין אויף קורח'ס עדה, ווייל אויף זיי פאסט נישט צו זאגן איש האחד יחטא, זיי קומט זיך, זיי האבן אלע חוטא געווען. מוז זיין ווייטער אז דא דא בעצם אזוי איז דא קורח, דתן אבירם, 250 מענטשן, און נאכדעם איז דא א גאנצע group וואס איז די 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 grassroots פון קורח'ס movement. יא, די די כל העדה וואס ער האט איבערגענומען די גאנצע נאכט מיט דברי ליצנות. און זיי, האט די אייבערשטער געוואלט הרג'ענען זיי האט משה רבינו גע'פועל'ט אז מען גייט זיי נישט הרג'ענען. פיין, יעצט, וידבר השם אל משה לאמור. דבר אל העדה לאמור, היו לי מסביב למשכן קורח דתן ואבירם. מ'זאל אוועקגיין. פארוואס? די אייבערשטער זאגט אים נישט פארוואס. די אייבערשטער זאגט אים נישט פארוואס. זייער אינטערעסאנט. לאמיר זאל אוועקגיין. היו לי, סתם דארף מען מדייק זיין די היו לי, זיי גייען אראפ, זיי גייען ארויף, לא נעלה, די גאנצע ארויפגיין און אראפגיין איז איז אינטערעסאנט דא. אבער כמובן היו לי, פארוואס? הסתלקו, זאגט רשי. הסתלקו. פיין. ויקם משה. וילך אל דתן ואבירם, חזל לערנען פון די פסוק א פחד פון א זאך. חזל לערנען פון די פסוק מכאן שאין מחזיקים במחלוקת. פארוואס? ווייל משה רבינו איז געגאנגען צו דתן ואבירם. יעצט טראכט, מען דארף טראכטן אין די history פון מחלוקת לשם שמים. יא, טראכט. רעדט פון מחלוקת וואס איז יא לשם שמים. איז איינמאל געווען א מחלוקת, דו האלטסט דיך ביסט גערעכט, יא? אין די history פון כלל ישראל איז נאכנישט געווען א מחלוקת וואס איין זייט איז געווען אזוי גערעכט און די אנדערע זייט איז געווען אזוי wrong. יא? ס'איז ס'איז נישט דא אזוי אזוי אמת ווי משה רבינו'ס position אין די מחלוקת, און נישט דא אזויפיל רע און און רשע און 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 שקר אזוי ווי זייערע position. און מיט דעם אלעם איז משה רבינו געגאנגען זען וואס ער קען נאך טון. ויקם משה וילך אל דתן ואבירם. איך מיין אז סתם מ'דארף עס ארייננעמען, מ'דארף עס ארייננעמען ווייל אזויפיל מאל דא fights און מענטשן טענה'ן זיך צו ס'איז שותפים, צו ס'איז משפחה, צו ס'איז כל מיני זאכן, וואס? מ'טענה'ט זיך נאך און נאך גוט. און נאך גוט, יא. און איר גערעכט, וואס געשעט? געשעט אסאך מאל, מ'טענה'ט זיך שוין נישט, right? מ'הערט אויף גיין צו שמחות, מ'הערט אויף רעדן. יעצט, ווי גערעכט ביסטו? עס איז דא צוויי זייטן צו יעדע fight, דו ביסט גערעכט, לאמיר זאגן דו ביסט מער גערעכט, דו ביסט נאך מער גערעכט, אבער עס איז נישט אזוי גערעכט, דו קענסט דאך א ויקם משה וילך אל דתן ואבירם. און איך מיין ס'איז א tremendous tremendous משה רבינו לערנט אונז אויס עפעס, מ'דארף עס אביסל, מ'דארף זיך לאזן אריינגיין דארט, anyway. איז און זיי שטייען דארט, זיי זענען גרייט פאר די fight, און משה רבינו זאגט פאר די עולם, that's it, גייטס אוועק, און וואס זאגט משה רבינו, בזאת תדעון כי השם שלחני לעשות כל המעשים האלה כי לא מלבי. וואס איז, משה רבינו זאגט קלאר אז די גאנצע זאך, meaning די נושא דא איז, משה רבינו basically זאגט, איך וויל יעדער איינער זאל פארשטיין וואס די נושא דא איז, די נושא דא איז צו איך בין א charlatan אדער נישט, דאס איז די נושא, קעגן דאס איז מעביר און דאס איז די פרשה, דאס איז די נושא, כאילו מליבי אדער נישט מליבי, מעשים האלה, ביי די כל מעשים האלה קען מיינען אלעס, עס קען מיינען די ארץ זבת חלב ודבש, די שדה וכרם, די ארם און צבא, ס'איז אהרן הכהן'ס כהונה, עס קען מיינען אלעס, נישט עס קען, ס'מיינט אלעס. ס'מיינט okay, דאס איז די נושא, מתן תורה, די, איך ווייס נישט וואס, וואס אלץ גייט אריין אין די package פון כל המעשים האלה. אבער כל המעשים האלה זאגט משה רבינו okay, that's it. און by the way, דאס איז זייער אינטערעסאנט, דאס איז די צווייטע מאל וואס ער פרעגט נישט די אייבערשטער. נישט די קטורת האט ער געפרעגט די אייבערשטער, נישט דאס האט ער געפרעגט די אייבערשטער. די אייבערשטער זאגט היו לי, די אייבערשטער האט נישט געזאגט פארוואס. און משה רבינו מאכט דא א ultimatum און די אייבערשטער גייט דארפן back ן אפ. יא, ווייל די אייבערשטער גייט, ווייל ער זאגט, okay, אויב גייען זיי שטארבן נארמאל, פיין, איז ביסטו גערעכט. און אויב נישט, און אויב גייסט שטארבן מיט א מיתה משונה, דעמאלטס איז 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 דעמאלטס וועט יעדער איינער וויסן. וועגן דעם לכאו' האט עס געפרעגט פארוואס ער קען נישט יעצט שטארבן אין בעט, ווייל ווייל ס'קען נישט זיין עפעס וואס איינער קען אונטערשטעלן האלבוועגס. ווייסט עס דארף זיין עפעס וואס יעדער איינער זעט איז א איז completely חוץ לדרך הטבע. ווייל אויב נישט וועט מען זאגן משה רבינו געשיקט משה רבינו געמאכט, ס'איז דאך נישטא קיין גבול פאר ווי ווייט מענטשן קענען דרייען א קאפ. so עס דארף זיין עפעס וואס מ'קען נישט דרייען קיין קאפ. און וועגן דעם זאגט ער okay, איז דאס איז די דאס. פיין. ויקחו אותו לדבר, זענען זיי געשטארבן, און בשעת זיי שטארבן, ואש יצאה מאת השם ותאכל את חמשה ומאתים איש מקריבי הקטורת. פיין. איז יעצט, איז, איז, פיין, איז, אין אזוי אין איין second, איז, עס איז, עס איז משמעותי אז עס איז די זעלבע צייט, ווייל, ווייל, ווייל אין די, ווייל אזוי ווי דו האסט געזאגט, און ס'איז אמת, ווייל אין די, אין מצד די movement פון די 250 מענטשן איז אויכעט געווען א מעין פון דתן און אבירם'ס טענה, right? ווייל סוף כל סוף, די טענה איז דאך משה רבינו, דו זאגסט מדוע תתנשאו על קהל השם, so בקיצור, ביידע פון די זאכן, דאס איז אויך די חלק פון דעם בריאה יברא השם אפשר. אבער על כל פנים, למעשה למעשה איז עס צוויי אנדערע זאכן, ס'איז דא נשרפים, די נשרפים איז ווייל זיי זענען, בעצם עס האט גארנישט מיט משה רבינו די נשרפים, אין א וועג. די נשרפים איז ווייל זיי זענען געקומען צו נאנט. און די נבלעים איז ווייל ווייל זיי האבן כופר געווען בנביאות משה, און דאס. וידבר השם אל משה לאמור. אמור אל אלעזר, וירם את המחתות מבין השריפה ואת האש זרעי הלאה כי קדש. איז דאס א אינטערעסאנטע מעשה. וואס איז די ערשטע זאך? עס ליגן דא 250 טויטע מענטשן. נשיאי העדה, קריאי מועד, אנשי שם. אבער למעשה זענען געווארן exposed יעצט, יא? so זיי, זיי זענען טויט. און דאס זענען ווי ר' משה פארגעסן וועגן, meaning פאר די פאר די מאמענט. ווי איז קורח again? מ'האט געזאגט ער איז נישט דא, ערגעץ איז ער נישט דא. ער איז אדער מיט די 250 מענטשן, אדער נבלעים, אדער ביידע, whatever. יעצט איז. זאגט אים די אייבערשטער, זאג פאר אלעזר, זאל נעמען די מחתות, איז אזוי, די אש וואס איז אויף דעם, די אש זרה, סתם די אש זרעי הלו, די אש זרה, ס'איז א בויס, anyway, די אש וואס איז אויף דעם, דאס אש זרה, דאס ווארף אוועק. אבער נעם די מחתות, פארוואס? כי קדשי. יעצט די פסוק מסביר וועלכע מחתות. עס מאכט עס א חטאים האלה בנפשותם. די חטאים בנפשותם, וואס מיינט חטאים בנפשותם? חטאים בנפשותם איז אזוי ווי די רמב ם זאגט מתחייב בנפשו, חזל זאגן מתחייב בנפשו. מתחייב בנפשו מיינט איינער וואס איז זיך שולדיג אין זיין אייגענע טויט. יא, חטאים בנפשותם לכאורה מיינט מענטשן וואס האבן זיך אליין געקויפט זייער אייגענע טויט. יא, איז ער מאכט החטאים האלה בנפשותם, אדער ס'מיינט אז זיי האבן געטון אזא גרויסע עבירה בנפשו אז ס'איז זיך זיי געקומען מיתה אויף דעם, ועשו אותם, און מ'זאל עס מאכן דערפון רקיע פחים ציפוי למזבח. מ'זאל עס מאכן בלעכן, פלאכע בלעכן, א cover פארן מזבח. ויקדשו, פארוואס? כי הקריבום לפני ה' ויקדשו, ווייל מ'האט עס געברענגט פארן אייבערשטן און ממילא איז עס געווארן קדוש. ויהי לאות לבני ישראל. און מ'האט עס געמאכט. ויקח אלעזר הכהן את מחתות הנחושת אשר הקריבו השריפים, וירקם ציפוי למזבח, זכרון לבני ישראל למען, אשר לא יקרב איש זר אשר לא מזרע אהרן הוא, להקטיר קטורת לפני השם ולא יהיה קרח בעדתו כאשר דבר השם ביד משה אליו. פיין. יעצט, וואס איז פשט אין דעם? וואס מיינט כי קדשי? וואס מיינט כי קדשי? זאגט רשי, אז ס'איז אסור בהנאה ווייל ס'איז א כלי שרת. שרייט די רמבן, וועלכע כלי שרת אין די וועלט? כ'ווייס נישט וואס דו רעדסט. ס'איז א כלי שרת? איינער איינער מאכט איינער איינער מאכט אש זרה, איינער וואס איז נישט קיין כהן, און ער מאכט אש זרה, מען קען עפעס מאכן כלי שרת אזוי? ווי קען מען מאכן כלי שרת? ס'איז נישט קיין כלי שרת, וועגן דאס געברענגט קטורת זרה ברענגט מען א כלי שרת? נאכאמאל, קטורת מוז מען מאכן א כלי שרת? יא. קטורת איז מזבח? נו. יא אבער איינער איינער וואס א כהן, א כהן וואס ברענגט קטורת איז די עבודה איז מחנך די כלי שרת און ס'מאכט אים א כלי שרת. ווען דו שטייסט אין דיין kitchen און דו און דו מאלסט צוויבל און דו זאגסט אז דאס איז קטורת איז דיין איז דיין איז דיין spatula געווארן א כלי שרת? ניין. פארוואס נישט? איין מינוט פארוואס נישט? האסט געזאגט. פארוואס איז נישט געווארן קיין כלי שרת? פארוואס האט נישט קיין קדושה הגוף יעצט? האסט נישט קיין קטורת, נישט קיין זר, נישט קיין בית המקדש, right? Any פון די זאכן זענען גענוג מצד עצמם מ'זאל נישט זיין קיין כלי שרת. ס'איז נישט קיין עבודה. ניין, ס'איז נישט קיין, זיי האבן גענומען זייער אייגענע מחתות. זיי קחו לכם מחתות, right? זיי ברענגען זייער אייגענע מחתות. זיי האבן עס מקדיש געווען. און so what? ס'איז געווען קדוש דמים. וויאזוי ווערט עס קדוש הגוף? קדוש הגוף קען זיך נאר ווערן אויב מ'טוט מיט דעם אן עבודה. מ'האט נישט געטון דא קיין עבודה. איז געווען אן עבודה אדער נישט? כ'פרעג דיך א שאלה. איז געווען אן עבודה? ניין, ס'איז נישט געווען קיין עבודה, ס'איז געווען אש זרה. ס'איז נישט געווען קיין עבודה. אה. so זאגסט א נקודה. so מענדי טענה'ט, ריכטיג, עס איז א אינטערעסאנטע טענה. כ'האב געזען איינער פון די ראשונים זאגן דאס. קען זיין די רמבן אליין. ס'דא נאך א טענה, זיי זענען געהארגעט, זיי זענען געשטארבן פאר דעם. איז וועגן איז וועגן דעם וואס? פארוואס זענען זיי געשטארבן? נו. ווייל זיי האבן עפעס געטון. וואס האבן זיי געטון? נאכאמאל. זיי האבן געטון אש זרה אבער. פיין, אבער דאס מאכט נישט קיין קדושה הגוף אויף א כלי שרת. איז אזוי, רשי, איז די רמבן טענה'ט אויף רשי, לא ידעתי טעם לאיסור זה, שרק קטורת זרה הקריבו, וזר שעשה כלי שרת להקריב בחוץ באיסור אינו מקודש. אה, זאגט די רמבן, אבער יש לומר, טאקע די רמבן זאגט דיין תירוץ, כי בעבור שעשו כן על פי משה היה קדוש, כי הם הקדישו אותם לשמים. אה, so די רמבן ענטפערט צוויי תירוצים, וועגן דעם, איז די רמבן זאגט נישט ווי דו זאגסט. די רמבן זאגט אז ער מסכים צו גיין מיט רשי. און ער איז מסביר רשי. וואס איז די ווארט? זאגט ער אזוי, אז היות זיי האבן עס געמאכט על פי משה, משה האט געהייסן מאכן די מחתות. משה האט געהייסן מאכן די מחתות. און זיי האבן טאקע מרצונם האבן זיי געוואלט דא ברענגען קטורת לפני השם. הם הקדישו אותם לשמים, לפי שחשבו שאין עושה אלוהים באש, וואס מסתם האבן זיי נישט committed suicide, מסתם האבן זיי טאקע געמיינט, זיי זענען אזוי איינגערעדט. און ממילא וואלט עס ווען געדארפט זיין א כלי שרת. אז ווילסט נישט מאכן קיין כלי שרת, איז גייט מען מאכן דערפון רקיע פאר די מזבח. זאגט דער רמבן אבער, מיך זעט אויס אנדערש. ווי זאגט ער דאס? והנכון בעיני, אז כי הקריבום לפני השם והקדישו והיו לאות לבני ישראל, כלומר, נישט אז ס'איז קדוש. אז די אייבערשטער זאגט, איך dedicate עס יעצט פאר די function אז ס'זאל זיין א warning. יא, זאגט דער רמבן, והנכון בעיני, כי הקריבו לבני השם ותשובה עדות לבני ישראל כלומר, אני הקדשתי אותם מאת שהקריבו אותם לבני כדי שיהיה לאות לבני ישראל. אז ס'איז נישט קדוש, נישט די עבודה האט עס מקדש געווען, די מיתה האט עס מקדש געווען. מיט דעם אז זיי זענען געשטארבן, זאגט די אייבערשטער האב איך עס מקדיש געווען לצורך א warning sign. און דאס גייט זיין לזכרון לבני ישראל למען אז קיינער וועט שוין נישט מאכן קיין אש זרה. יעצט, כ'מיין אז מ'צונעמט עס אביסל. כ'מיין מ'קען דאס, מ'קען דאס אנקוקן אביסל צוויי וועגן, און ס'קען זיין אפילו צוויי פארקערטע וועגן אויך. איין, איין, איין בליק זאגט אז אז זיי האבן דא געטון פשט איז אזוי, לאמיר נעמען די צווייטע, די רמבן'ס פשט וואס ער האט בעסער ליב. זאגט די רמבן אז אז דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין קדושה, דאס מיינט נישט קדושה. דאס אז דו ווילסט ברענגען אש זרה, דאס האט נישט קיין שום קדושה, ס'איז נישט קיין שום value, ס'איז גארנישט מיט נישט, פארקערט, פארקערט, די value איז אז יעדער זאל וויסן אז מ'טאר נישט טון וואס דו האסט געטון, דאס איז די value פון וואס דו האסט געטון, די מעשה מצד עצמו האט נישט קיין, גארנישט קדוש, די קדושה איז אז דו ביסט געשטארבן, מיט דעם האסטו, דיין קידוש השם האסטו געטון, מיט דעם אז דו ביסט געשטארבן און איך וועל דיך קענען נוצן אלס א cautionary tale, דאס איז דיין function, און ממילא נעמט מען דאס פאר די צורך, דאס איז די רמבן. רשי זאגט, אויב דו zoom סט אינגאנצן ארויס זייער ווייט, איז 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 רשי איז נישט נאר די פשט, אבער עס איז דא בעצם, עס איז דא א גרויסע פחד, ווייל ווייל סוף כל סוף וואס האבן די מענטשן געוואלט? זיי האבן געוואלט זיין לפני השם, וואס האבן זיי באקומען? גערעכט זענען געשטארבן, סוף כל סוף זענען זיי אנגעקומען לפני השם. נעם אלעס אין די זייט, סוף כל סוף זיי זענען, ווי שטייט דארט? ושמתי בביתי בחומותי יד ושם טוב יד ושם טוב מבנים ומבנים שם עולם אתן לו שלא יכרת. יא? פשט איז אז זיי האבן real estate אין די משכן לפני השם, זיי זענען דארט. מען קען עס נישט אוועק מאכן. ס'איז דא עפעס, כ'מיין אז ס'איז מגלה, ס' sound זייער radical וואס איך זאג, אבער איך מיין אז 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 קוק עס אן, איך מיין אז ס'איז מגלה דא אז אז ס'איז טאקע געווען א נקודת האמת דא all along, און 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 די קדושה דא איז יא באמת, meaning אזוי זאגט רשי, רשי זאגט כי קדשו המחתות ואסורים בהנאה שהרי עשאום כלי שרת. פארוואס זאל מען מקרב געווען לפני השם? זיי האבן געמיינט אזוי ווי דער רמבן זאגט בדעת רשי, אז זיי האבן דא געמיינט אז זיי טוען אן עבודה לפני השם, זיי האבן געהאט א כוונה אז די אייבערשטער גייט זיי ענטפערן, און די אמת איז אז זייער fight איז געווען א בחינה, ס'איז געווען אן עלעמענט פון די שם שמים, ס'איז געווען א עלעמענט פון כל עדה כולם קדושים בתוכם השם, און די נקודה איז געבליבן לפני השם. ס'איז כאילו די אייבערשטער האט געמאכט דא א פלגינא, די אייבערשטער זאגט אזוי, דו ביסט א גראבע יונג און דו גייסט שטארבן, ווייל די ס'איז אש זרה און דאס איז נישט קיין הפקר וועלט, און אפילו דו האסט גוטע כוונות, די גוטע כוונות איז not gonna take you that far, ווייל סוף כל סוף איז דא א געוויסע סיסטעם, ס'איז דא א מצוה, ס'איז דא אן עבירה, ס'איז דא וואס מ'מעג טון, ס'איז דא וואס מ'טאר נישט טון, אבער די אין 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 דארט איז אזוי, די אש זאגט די אייבערשטער גייט מען אוועק ווארפן, מען גייט אוועק ווארפן די אש, זרעי ודהלו, מען נעמט נישט די אש, אבער ס'איז דא א נקודה ווי דארט האסטו געמיינט לשם שמים, און יענע נקודה האסטו מיט דעם געשאפט א כלי שרת, און מיט דעם זאג איך גיי מיר עס לייגן מיט די מזבח לפני השם, ס'גייט דארט זיצן, פארוואס גייט עס דארט זיצן? ווייל ס'קומט דיך אז זאלסט דארט זיצן, ווייל למעשה אין די נקודה ביסטו טאקע געווען א כהן, אין די נקודה האסטו טאקע א רעכט צו זיין דארט. און דער רמבן זאגט ממש פונקט פארקערט אבער. ס'איז נישט ער זאגט אנדערש, ער זאגט פונקט פארקערט. ער זאגט, meaning נעם די רמבן צו די צו די logical conclusion. וואס זאגט די רמבן? די רמבן זאגט אז ניין, דאס האט נישט קיין קדושה. פארקערט. מען דארף דאס לייגן אויף די מזבח אז יעדער זאל זען אז anyone וואס מיינט לשם שמים זאל מיינען לשם שמים פון היינט ביז מארגן ער גייט שטארבן. דאס איז די message דא. מען לייגט דאס אויף די מזבח אז יעדע איד וואס מיינט לשם שמים זאל וויסן ער גייט שטארבן. נישטא קיין לשם שמים. די די זאך ארבעט נישט, ס'איז דא rules, און טוהן אן עבירה מיט א לשם שמים'דיגע כוונה איז איז גארנישט, חטאים האלה בנפשותם, דאס מיינט איינער וואס טוט אן עבירה מיט א לשם שמים כוונה. איך. פיין. זייער גוט. ער גייט אויך שטארבן דער וואס טוט עבירה לשמה, אויב ס'איז אמת לשמה איז ער גרייט צו שטארבן פאר דעם, יא דאס איז. יא יא, אבער איך זאג, איינער וואס מיינט עס טאקע לשמה, אזוי ווי אסתר און יעל און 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 אליהו, איז די די שפראך אייביג איז, כאשר אבדתי אבדתי. דאס מיינט עבירה לשמה. עבירה לשמה מיינט איך בין טאקע גרייט צו שטארבן. יא, דאס איז בעצם די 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 נקודה. אבער די די חינוך פון די ריקי פחים ציפי למזבח, איך מיין איז דא דא צוויי ממש פארקערטע messages. רש"י'ס message איז באמת אז סוף כל סוף אויב דו האסט געמיינט לשם שמים איז די נקודת האמת וואס דו האסט געמיינט איז איז נעמט די אייבערשטער אן און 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 דו האסט אויפטון מיט דעם. די פראבלעם איז ס'איז זייער א dangerous message, איך בין מסכים, עס איז זייער א פראבלעמאטישע message, אבער למעשה לויט רש"י, מען דארף פארשטיין לויט רש"י שטייט דאס אין די פסוק, ס'איז נישט סתם א joke. okay, so דו ביסט גערעכט, מענדי איז גערעכט, מען דארף עס נעמען צו מער א positive וועג, so די message ווי, אה, so די message איז, לאמיר זאגן א איד אליין, א איד טוט א מצוה, אדער א איד טוט א ריכטיגע זאך, און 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 לאמיר זאגן ער האט כל מיני אנדערע מיני motivations, אדער meaning, דו קענסט עס אנקוקן, יא, איז ער הייבט אן טראכטן אפשר מיין איך יא אפשר מיין איך נישט, איז פארקערט, סוף כל סוף יעדע זאך וואס א איד טוט, יעדע מצוה וואס א איד טוט, איז דא אין דעם א נקודת הטוב און דאס גייט, דאס נעמט א קל וחומר בן מנשה קל וחומר. דא דא, meaning אזוי, מ'דארף דאך מאכן א ריזיגע קל וחומר, איך גיי עס נעמען positive, מענדי זאגט מיר אז איך גיי עס נעמען positive. פשט איז אזוי, דארפסט דאך מאכן א קל וחומר. דא דא מענטשן וואס האבן, זענען געווען נקודים על השם, ויקימי, זיי זענען, עס איז געווען דא א מרידה, אין משה רבינו איז געווען א מרידה אין די אייבערשטער, און מיט דעם אלעם איז זאגט רש"י אז די אייבערשטער האט, עס איז געווען א פלאץ ווי זיי האבן גענומען א מאכט און ממילא איז געווארן א כלי שרת מיט דעם, נו, איז דו וואס דו ביסט דאך נישט קיין טון קומען עבירה, דו ביסט טון טון א מצוה, נאר דיין מצוה איז נישט בשלימות, נו. נו, ווי קענסטו פארגלייכן? so דיין מצוה, דיין מצוה איז טאקע נישט בשלימות, ס'איז דא פראבלעמען מיט דיין מצוה, ס'איז דא אנדערע מיני motivations מיט דיין מצוה וואס זענען אפשר נישט גוט, אבער דיין מצוה איז דאך, האסט געלייגט תפילין, meaning האסט געדאווענט, האסט געלערנט, האסט געגעבן צדקה, whatever דו האסט געטון, פיין האסטו געמיינט הונדערט טויזנט אנדערע חשבונות, אבער סוף כל סוף האסטו געטון א מצוה, ס'איז נישט קיין עבירה, איז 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 פיין, דאס בין איך מסכים. יעצט, איך וואלט געגאנגען ווייטער אבער איך האב פארלוירן די גאנצע עולם. מושי אויב דו גייסט אוועק קען מען אויפהערן קען מען אויפהערן די שיעור. קיינער האלט נישט ביים זומען, ווי האט יענער געזאגט? ווי האט יענער געזאגט? קיינער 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 פרעגט נישט. okay איך האב געעפנט די Zoom יעצט, ווייסט וואס זאג פאר די אלע trouble makers אז איך האב געעפנט די Zoom. אבער אויב איז די זעלבע לייצים ווי פריער וואס ווילן זומען דעמאלטס בין איך נישט מסכים. anyway לאמיר גיין ווייטער. איז פשוט איך גיי נישט גיין ווייטער די גאנצע ענד פון די פרשה נאך צוויי דריי פסוקים. איז וילונו כל יא לאמיר זעהן און נאכדעם וועסטו נאכדעם גיין. איז אזוי וילונו אויף משה ואהרן ממחרת אתם המיתם את עם השם. יעצט דו קענסט פארשטיין די מעשה דא וואס איז דא געשען? וואס איז געשען איז אזוי. ס'איז געשטארבן דאס איז מעבירה. ס'איז געשטארבן 250 מענטשן. איין מינוט, מ'דארף זיי זאגן אז okay, איך ווייס נישט ווי יענץ איז. אה, anyway. איז ס'איז געשטארבן די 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 250 מענטשן. ס'איז געשטארבן דאס איז מעבירה. און יעצט קומט כלל ישראל צו משה, מ'שרייט אים אן, אתם המיתם את עם השם. צו רבונו של עולם, דו טראכסט צו זיך, וואס ענק האבן נישט גענוג, ענק האבן נישט גענוג דא. וואס ווילסטו? וואס איז דיין, וואס איז דיין פלאן בכלל? What are you even saying? און וואס געשעט די תוצאה דערפון איז א מגיפה. יעצט לכאורה וואס מיינט אתם המיתם את עם השם? אתם המיתם את עם השם מיין איך די טענה פון אתם המיתם את עם השם איז אזוי ווי אונז האבן געזען אז משה רבינו האט נישט אדורכגערעדט גארנישט מיט די אייבערשטער נישט די קטורת און נישט דאס איז מעבירם, איז דאס מעבירם האט די אייבערשטער געזאגט צו בדלי, פיין, so whatever, נישט געזאגט וואס בדלי מיינט, אבער אבער די 250 מענטשן האט משה רבינו געמאכט א death sentence, און זיי געבן קטורת, איז אתם המיתם את עם השם, זיי האבן געהאט א טענה, כאילו, וואס האבן זיי געטון? וואס האבן זיי טאקע געטון? טראכט אריין, צען מינוט פריער האט משה רבינו זיי געגעבן די option, רב לכם ר' לוי, וואס האבן זיי געטון? זיי האבן עכט גארנישט געטון wrong. meaning, זיי האבן געטון, אבער זיי האבן נישט געטון מער wrong ווי זיי האבן געטון פריער. פארוואס וועגן דאס ווען מיר האבן געמאכט trouble איז יעצט פלוצלינג קומט זיך זיי טויט? כ'מיין דאס איז די טענה פון אתם המיתם את עם השם, וועגן דעם איז עם השם, דאס ווען מיר זענען נישט עם השם, קיינער נישט קיין טענה דאס ווען מיר שטארבן. די טענה איז אז עם השם, די עם השם זענען די וואס האבן טאקע, די וואס זייער גאנצע bumper sticker איז געווען אז אונז זעמיר עם השם, כל העדה כולם בתוכם השם, right? די עם השם! אתם הראיתם את עם השם. זיי האבן געהאט טענות אויף משה רבינו. פארוואס? פארוואס איז זיי געקומען צו שטארבן? די אמת איז אז זיי טאקע נישט געקומען צו שטארבן. מען זעט קלאר אז זיי זענען נישט געקומען צו שטארבן. נאר וואס? נאר דו join סט א movement, וואס איז יעצט געשען? יא דאס איז דאך די שאלה. דו האסט די שאלה קיין קדוש ברוך הוא, וואס האסט דיך היינט אויפגעוועקט? נאר ווייל קורח האט אנגעהויבן מיט זיין trouble. דאס זענען מיר האבן אנגעהויבן מיט זייער trouble. איז דו האסט דיך דא אריינגערוקט, אויב דו האסט א טענה וואס איז ענייני, ווי ביסטו געווען נעכטן? אה, so דו נעמסט דא advantage פון א situation. איז ס'איז מכים עונשו שלא מן הדין. ס'איז נישט פשט אז די פעולה וואס זיי האבן געטון קומט זיך זיי טויט. ניין, די פעולה וואס זיי האבן געטון קומט זיך זיי דאס וואס משה רבינו האט אין אנהייב גע offer ט. אבער די פאקט אז דו האסט עס געטון צוזאמען מיט דתן ואבירם איז פשט אז דו האסט גע join ט א מרידה אין משה רבינו. און פאר דעם קומט זיך. עס איז זייער אינטערסאנט. ווייל ווייל די איינציגסטע סיבה וואס זיי דארפן שטארבן איז נאר וועגן דתן ואבירם. יעצט וואס געשעט דא איז אבער אז פון די פאקט אז זיי זאגן אתם הייתם את עם השם, ווער זענען זיי די מענטשן וואס זאגן אתם הייתם? וילונו כל עדת בני ישראל, אונז ווייסן מיר שוין ווען ס'שטייט דא כל עדת וועם ס'מיינט, ווער זענען די כל עדת בני ישראל? איז איך מיין ס'פשוט אז דאס איז די כל העדה פון פריער, דאס איז די דאס איז די group פון לייצים פון קורח, דאס איז זיין original עולם, יא again, אזוי ווי מ'האט דארט געלערנט די פסוקים, ס'מוז זיין אז ס'איז דא עפעס א עולם דא, ס'איז דא ס'איז דא נאך א category פון מענטשן, וואס דאס זענען די די מענטשן וואס identify ען מיט קורח אבער נישט, right, זיי זענען נישט חשוב גענוג צו זיין פון די two fifty, זיי זענען אבער, די חברה זענען געקומען אנשרייען משה רבינו, און זיי זענען געקומען, און וואס איז די תוצאה דערפון? זיי זענען מגיפה, זיי גייען אויך שטארבן, ווייל פאר די זעלבע סיבה וואס זיי זענען געשטארבן. יעצט, אנצושרייען משה רבינו שטארבט מען? ניין, וויפיל מאל שטייט אין די תורה וילונו מען שטארבט נישט? קיינמאל נישט. וילונו אויף די וואסער זענען נישט געשטארבן, וילונו ביי די מן זענען נישט געשטארבן. די די חברה האבן גארנישט געטון. די חברה זענען האבן complained, און by the way זייער טענה איז א ריכטיגע טענה. זיי טענה'ן נישט wrong. נאר די פראבלעם מיט זייער טענה איז, אז זייער טענה האט זיי אריינגעלייגט squarely דארט ווי די 250 מענטשן זענען, זיי האבן גע join ט די fight יעצט. דו join סט יעצט די מרידה, איז that's it, מען קען נישט deal ן מיט דיך. ווייל יעצט איז נישט נעכטן, יעצט איז נישט מארגן. יעצט איז א מצב ווי משה רבינו'ס נביאה, די שלחני השם אדער נישט, איז די נושא. און anyone וואס גייט דא אריינרעדן, גייט דארפן גיין. און וועגן דעם איז דא דא א מגיפה. און די מגיפה איז עס שטארבט א גרויסע עולם, פערצן און א האלב טויזנט מענטשן שטארבן ביי די מגיפה. כי יצא קצף מלפני השם. און אהרן האט געמאכט קטורת, by the way אינטערעסאנט, יא, די זעלבע קטורת וואס איז דא. ניין! איך האב געזען די חתם סופר ברענגט בשם די בעל הפלאה. יא! יא אבער וואס אבער זייער טענה, meaning מ'דארף דאך agree ען, זייער טענה מאכט sense, ווייל משה רבינו אליין האט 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 נישט געהאלטן אז ס'קומט זיך די 250 מענטשן טויט. און משה רבינו אן רעדן מיט די אייבערשטער, דאס איז די אתם חלק, אן רעדן מיט די אייבערשטער האט משה רבינו זיי דן געווען למיתה. וואס מין ווער? פארוואס? איך האב געזען, איך האב נישט געזען אינווען די גאנצע שטיק, איך האב נאר געזען די אנהייב, די בעל די חתם סופר פרעגט, ברענגט פון זיין רבי, די בעל הפלאה, ער פרעגט, וואס איז פשט די צוויי מענטשן זענען געשטארבן? און איך וויל אים זאגן, דאס איז נישט דאס איז נישט בעל הפלאה'ס שאלה, דאס איז די וילונו שאלה, דאס איז זייער שאלה, אתם הראיתם את עם השם זאגט אז אז זיי קומט זיך זיי נישט, ס'איז נישט דא קיין, זיי האבן גארנישט געטון wrong. מיין איך נישט גארנישט, ווייל ultimately האבן זיי געברענגט א עזרה, אבער פארוואס האבן זיי, פארוואס האבן זיי געזאגט אז זיי מוזן ברענגען א עזרה? יעצט, אבער וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז, וועגן דתן ואבירם, וועגן, וועגן דאס איז נישט א coincidence, וועגן דא טוט זיך א גאנצע movement, און, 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 און דאס מיין איך דא דא א שטארקע message, ולא יהיה קרח ועדתו, די תורה זאגט אז מען דארף דא לייגן די ריק, ריקי פחים ציפוי למזבח, אויף ולא יהיה קרח ועדתו איז דא א לאו, ולא יהיה קרח ועדתו. די שאלה איז וואס די משמעות פון דעם איז, דער רמב ם זאגט ס'איז אן אסמכתא, און ס'איז א גאנצע נושא, ווייל די גמרא זאגט כל המחזיק במחלוקת עובר בלאו שנאמר, לא לא תהיה קרח ועדתו. דער רמב ם זאגט ס'איז אן אסמכתא, איך ווייס דא אנדערע ראשונים וואס רעכענען עס יא אלס א proper לאו. על כל פנים איז די ווייל די פשוט פשט. קען זיין. איך דענק נישט אבער איז יא איז ניין אבער איך מיין אז ס'איז דא דא א עונש ס'איז נישט נאר איך מיין אז זיי יעצט again וואס איז די נושא דא? כל המחזיק במחלוקת עובר בלאו שנאמר לא יקרב ועדתו איז רוב מפרשים לערנען אז לא יקרב ועדתו מיינט נישט איז מחלוקת מיינט יעצט איז טאקע אן אסמכתא און די פשוט פשט איז לא יקרב ועדתו מען זאל נישט מורד זיין אדער קעגן משה מען זאל נישט פרעגן קיין שאלות אויף די אויף די אויף די. אויף whatever, ס'איז basically אדער די כהונה אדער משה רבינו whatever ס'איז. אבער מצד די נקודה פון מחזיק במחלוקת, פון join ען א מחלוקת, יא אין די גמרא איז דא א איז דא א מושג פון פון כ'האב עס דא ערגעץ, ס'דארף ס'דארף אריינקומען, ס'האלט אין איין ארויסליען, ווייס ווי. ביי עדים זוממין איז די גמרא, ביי עדים זוממין איז די הלכה, יא ביי עדים זוממין איז די הלכה, אז ס'איז א משנה, ס'איז א אפענע משנה, ס'איז א משנה, ס'איז א משנה מכות, די משנה מכות זאגט אז אז רבי עקיבא מיין איך, אז אז ביי עדים זוממין איז די הלכה אז אז אפילו מאה הרג'ט מען, פארוואס? ווייל קען זיין ס'איז אדער סנהדרין אדער מכות, כדי ס'איז איין מסכתא, אבער אז אז לאמיר זאגן הונדערט עדים האט מען מזים געווען, און דערנאך איז מען הרג'עט אלע, לכאורה די שאלה, נאך די ערשטע צוויי איז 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 שוין איז די אנדערע זענען נטפל לעבירה, right? די אנדערע וואלט מען נישט געדארפט הרג'נען ווייל מען גייט דאך, יא, ווייל די פסק איז די צו הרג'נען לאמיר זאגן ראובן, די innocent ראובן, איז געווען based אויף שמעון ולוי, איז אויב אזוי פארוואס יעצט הרג'עט מען אלע אנדערע חברה, לכאורה ראובן איז שוין געווען א גברא קטילא פארדעם, איז זאגט די משנה, ווייל זענען אלע עדים זוממין, און די משנה פירט אויס, אז מה דאך אז נטפל לעוברי עבירה איז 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 גייט מען אלע שטארבן, איז נטפל לעושי מצוה על אחת כמה וכמה מידה טובה מרובה. אבער ס'איז דא דא א געוויסע נקודה פון נטפל לעוברי עבירה, אז דו גייסט שטארבן. פארוואס גייסטו שטארבן? אה, יענער האט דיך anyway, וואלט מען anyway געהארגעט. ס'דא דא א נקודה אז אויב די מצב איז ערנסט גענוג, און דו האסט אפגעמאכט צו join ען די זאך, איז דעמאלטס איז ביסטו א נטפל לעובר עבירה, און א מחלוקת ארבעט אזוי, ווייל א מחלוקת ארבעט מיט momentum. און די סיבה, און דתן אבירם, קיינער אין כלל ישראל האט נישט געהאלטן ווי דתן אבירם. זענען רשעים ארורים, קיינער האלט נישט ווי זיי. אבער די מציאות איז אז אויב 250 מענטשן האבן א טענה אויף משה רבינו פאר א גאנץ אנדערע סיבה, און קרח פאר א דריטע סיבה, און די אנדערע עם פאר א פיפטע סיבה, אבער די fact אז אויב יעדער איז איז ענק זענען אלע נטפל לעוברי עבירה, און ענק גייען באקומען די דין פון די ערגסטע מענטשן עוברי עבירה דא. און דאס קומט זיך זיי, ווייל למעשה דאס איז די, אסאך מאל ווען א מענטש מיינט אז ס'איז דא anyway א מחלוקת, איך בין נישט דער וואס האט עס געטון, יעדער איינער האט anyway געהערט די לשון הרע, די שמוץ, די זאך, יעדער איינער, וואס איז זיין נפקא מינה? ס'איז נישט אמת, ווייל ווייל די מציאות איז ווען ס'איז דא negativity, יעדער מענטש וואס גיבט צו צו די negativity, גיבט צו סאך מער, און וועגן דעם איז א נטפל לעובר עבירה איז א געפערליכע זאך, און לא יהיה קרח ועדתו איז איז דא א נקודה ולא יהיה קרח ועדתו, און די נקודה, אז אז פארקערט דווקא די נקודה אז זיי זענען נישט געקומען צו שטארבן, פארוואס זאל זיין ריכוך פחים ציבור למזבח, אז זאלסט וויסן אז אסאך מאל דו קענסט טון עפעס וואס איז נישט אזוי שלעכט אבער דו גייסט באקומען סאך ערגערע שלעק ווייל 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 לא יהיה קרח ועדתו. און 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 דאס דאס זעט מען דא ביי די וילוני, וילוני אתם הייתם את עם השם, וואס איז געשען מיט די חברה? זיי זענען ווידער געשטארבן. ביז אהרן איז געקומען, ווי האט עס אהרן געסטאפט? אהרן האט עס געסטאפט ווי שטייט איז אריינגעלאפן אל תוך הקהל, ס'דא זעט זיך אויס איז שוין נישט דא דא דער עם, ביז יעצט איז געווען די עדה, די עדה איז געווען די גאנצע נושא, דא איז אריין אין די קהל, זעט זיך אויס ער האט אפגעשטעלט ערגעץ דארט אין אין ויכפר על העם, הכא דנגד מה ויכפר על העם, אויף די רעסט פון די עם, כאילו די פראבלעם איז געווען אז די רעסט פון די עם גייען גיין, איז קען זיין, כ'מיין ס'קען זיין אז טאקע ווער איז געשטארבן צום סוף איז געווען קרח, 250 מענטשן ביי די אש, דתן אבירם די נבלעים, און די וילוני חברה, זיי זענען זיי זיי זענען די original עדה וואס די אייבערשטער האט נעכטן געזאגט אז די אייבערשטער וויל זיי הרג'ענען, ס'איז די זעלבע מענטשן וואס די אייבערשטער וואלט געוואלט הרג'ענען נעכטן וואס זיי געהארגעט היינט, און למעשה זענען טאקע געגאנגען. און ווי אזוי זענען זיי געשטארבן? נאר ווייל זיי האבן בפועל גע join ט די movement. משה רבינו'ס טענה נעכטן איז געווען איש העדה יחדל וכל העדה תקצוף. און די טענה זיי האבן גארנישט געטון, זיי זענען נאר מיטגעשלעפט. יעצט אז זיי זענען געקומען זיי זענען דאס, איז יעצט גייען זיי גיין. וואס איז די נעקסטע פרשה? די מטות. okay, אונז גייען מיט די מטות וועלן מיר לאזן פאר next יאר. איז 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 זאל מען אלע ארויסנעמען דערפון כאטש איין די נקודה פון נישט זיין מחזיק במחלוקת און אפילו און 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 אפילו פארקערט, ויקם משה וילך אל דתן ואבירם, גיין צו דתן ואבירם אפילו ער איז wrong, עס איז גרינג צו זאגן פאר יענעם, איך אויך, איך קען עס נאר זאגן פאר יענעם, איך קען נישט זאגן פאר זיך, אבער איך קען עס זאגן פאר דיך און דו קענסט זאגן פאר מיך, אזוי מ'איז ביידע הערן, אבער יעדער זעט עס ביי א צווייטן, ווייל מען זעט ווי ווי ס'ווערט אזוי, למעשה שטעל דיך אויף, גיי, רעד מיט יענעם, hash it out, און ווייל דו ביסט דאך נישט אזוי גערעכט ווי משה, און נישט אזוי שלעכט ווי דתן ואבירם. און און נאך מער רשי, כ'מיין רשי ברענגט די וואך די ווערסיע, ס'איז א גמרא, יא, לא יהיה קרח ועדתו, כל המחזיק מחלוקת עובר בלאו, אזוי איז די לשון הגמרא, כל המחזיק מחלוקת עובר בלאו, שנאמר לא יהיה קרח ועדתו. און די אייבערשטער העלפן זאל מען נישט ווערן involved אין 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 די אלע ענינים, און מ'זאל זוכה זיין, ווי זאגט די משנה דארט? ווי זאגט די משנה? אם נתפל לו עבירה איז נתפל לו איז מצוה על אחת כמה וכמה. זאל זיין א נתפל לו איז מצוה, וואס מיינט נתפל לו איז מצוה? די זעלבע זאך. די מצוה גייט געשען מיט דיך אדער אן דיך. איז א מורא'דיגע נקודה. אויב דו גייסט מדמה זיין צו די עבירה, איז די נתפל לו איז מצוה די זעלבע זאך. די מצוה גייט געשען anyway, וואס דארף מען מיך האבן? ס'איז anyway דא מנין, ס'איז anyway דא א whatever ס'איז, anyway. ס'איז נישט anyway. זיין נתפל לו איז מצוה. זעסט דא אידן וואס טוען א מצוה? גיי מיט מיט זיי. וואס? ביי אלע דינערס זאגט מען עס? האסט מיך יעצט געהארגעט די גאנצע זאך. מענטשן האבן פיינט, מענטשן האבן פיינט דינערס. okay, דא האבן זיי גענוי, עס האט גארנישט מיט דינערס, עס האט גארנישט מיט charity, I mean קען זיין אז קענסט נעמען ווי דו ווילסט. אבער די נקודה איז אז נטפל עושה מצוה איז זעסט אידן טוען א גוטע זאך, be part of it. פראבלעם איז יעדער יעצט גייט יעדער טראכטן financially. איך רעד נישט financially, איך רעד סתם אזוי. זעסט מענטשן טוען א גוטע זאך, זיי part of it. זע צו זיין part פון א גוטע זאך. און א שלעכטע זאך זאלסטו לויפן ווייט. ושלום שלום שלום.